pawb a chroeso nôl i'r sianel Gemau. Heddiw, da ni'n mynd i chwarae Hello Neighbour. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld Hello Neighbour o blaen, ond ddod allan cwbl o flynyddoedd yn ôl. A mae o'n gem really rhyfedd. As in, really rhyfedd. Dyw e ddim yn scary fel monster, ond mae y dyn yn y gem yn dysgu be wyt ti'n neud, a wedyn mae o'n dod ar ôl chdi a mae'r music yn mynd yn really scary. Dwi'n mynd reit ofn yn chwarae'r gem yma, hefyd dwi'n cael adrenaline rush. Ond mae'r gem yn addos i unrhyw un sydd dros 7 oed, so cofiwch os ydych chi eisiau chwarae fo i ofyn i mam a neu pwy bynnag sy'n edrych ar ôl chi gyntaf. Just rhag ofn bod ddim yn addos i chi. Ond cyn i ni ddechrau chwarae y gêm exciting yma, please cofiwch i danysgrifio i'r sianel, i adael hoff, a hefyd i adael sylw. Cofiwch i adael niw bod pa fath o gemau ydych chi eisiau gweld ni'n chwarae ar y sianel. Fi, Gwern a Dan. Falle efo'n gilydd, falle am wahân. Who knows? Reit, dwi'n meddwl bod fi wedi siarad digon, gadewch i ni fynd fewn i'r fideo. Nid os ydych chi'n gweld, ond dwi'n gweld y neighbour. Reit. Nathach chi weld hynna fi? Mae o'n newydd just chwalu ffenas fo'i hun. Dwi'n dod! Reit. Hello. Reit. Reit. She's stuck. Am wast o tomato. No, dwi'n mynd i neud hyn. Mae'n mynd i fod yn oce. Sneak. Mae'n mynd i gysgu. Oh. Nathach chi gweld yna dda llecha beth ar ôl di lle? Sit! Sy'n nath o wel fi? Go. Mae'n dychryn mi, mami. No. Mae'n rili dychryn mi. So dwi'n siŵr beth dwi wedi gwneud. Wel, na fo y fideo. Dwi'n gobeithio nath chi fwynhau efo fi heddiw, dwi yn siŵr wedi mwynhau lot. Cofiwch i danysgrifio i'r sianel a hefyd i rannu y fideo yma efo'ch ffrindiau i weld os ydych chi yn gallu curo Hello Neighbour. Neu reit anodd. Diolch yn fawr iawn i chi eto am wylio a na i ddal chi y tro nesaf. Ta-ta!